O, Nie! W takim błocie. O kurde. To miał być czysty pies. nie no, ja nie mogę. No masakra. Jak ty do samochodu cię psie nie wpuszczę. O Boże. Jeszcze jakaś osa po niej chodzi. O Boże. Tylko żeby jej mama nie ukuła. No, Nie. osa po niej chodzi. Nigdy nie będzie. O, to było śmiesznie, prawda? To było akurat śmieszne.